Naimbaga malam Cordillera ken Ilocanja, agserserbi para iti pagilyan, daytoy ti kang runaan at damag. Paulo dagiti damdamag, arig na martial law a sistema imbalaag ni Presidente Duterte. Ayuda para kadagiti barangay iti Benguet, may palpaluspusan. Nasarugdwa gasot a tonelada tinatang ginatang ti Benguet LGU iti sidong ti 10 piso para sa farmer movement. Saan a panakaipalubos ti panaglako iti chikandang iti masakupan ti latrindad na ipatang. Ken iti damag Pinoy abroad, taga Baguio ang nakabase iti Spain, mangidadaulo iti panagkaykaysa dagiti Cordillerans kabayatan ti parikot iti COVID-19. Imbalaag ni Presidente Rodrigo Duterte ti panakiputumpal ti arig na martial law a sistema no agtultuloy ti panaglabsing dagiti tattao kadagiti guidelines ti enhanced community quarantine. Saan apan ang babalaw kadagiti adlang ti gobyerno impeteng na. Ni Feby Kate Valdez para iti damag. Inuman, sugalan, ken addapay ti boxing. Dagito iti si dadata a panaglabsing ti daddu mga umili iti enhanced community quarantine ditoy Luzon. Nakaungat ditoy ni Presidente Rodrigo Duterte, isut kapuna a papaimbestigaran na dagitoy. Sa akin, pag ayaw mong sumunod, o ako lang ang if you ask me, sige, bahala kayo. Aba, pagdating ng panahon, huwag kang pumunta sa akin, magpa-ospital ka, tapos ako pa ang pagastusin, no? Ginusto mo yan eh. Balag ti Presidente iti publiko no saan nga agbaliw dagiti pasaway iti ECQ, saan iso na nga agpangadwa ang mga patungpal iti arig na martial law a sistema. I'm just asking for your disiplina, punte. Kasi pag ayaw ninyong maniwala, mag-take over ang military pati police. I am ordering them now to be ready. Ang pulis pati military ang mag-enforce sa distance, social distance at yung curfew. Sila na, parang martial law na rin. Mamili kayo. Segun iti Presidente, iso na mismo kat marigatanan iti ECQ. Isut kapuna, akinuna na anaskan nga agtitinulong ti tunggal maysa tapno malasatan ti amin ti krisis ita. But for the sake of the country, I will identify yung mga Pilipino na walang ginawa kung hindi magbatikos, maghanap ng mali, para lang may masabi at marinig sila ng mga tao. Yan ang iwasan ninyo. Yan yung naglalaro ng politika. At for so many years, ilang taon na sila nandyan, puro posturing, Paporma, choy, pretty boy. Manipod mo't iti pondo aging kakadag iti polisiya, impanamnaman ni Presidente Duterte nga araramidan ti gobyerno ti amin tapno magibusanan ti panagraira ti COVID-19. Feby Kate Valdez, para iti pagilyan. Isagsaganan ti Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ken Regional Interagency Task Group for Coronavirus Diseases ti panangbukal iti Rehabilitation and Resiliency Plan para iti panagrecover ti riyon manipod iti epekto ti COVID-19. Sigun kini Ferdinand Tumulto, dadaulo ti Policy Development and Planning Section ti OCD CAR. Ti plano ket buklan ti talo a phases, umuna ti sectoral baseline data gathering, may kadwati para kay patumpal ti losses assessment, social impact assessment, ken macroeconomic assessment, ken may katlo ti analysis ken identification of programs, projects, activities, and policy recommendations para iti Cordillera RRP. Imunan nga inaprobaran daytoy ti implementation plan para iti nasao a banag. Iti sabali at damag impabyangan ti gobyerno probinsyal ti Benguet kadagiti maseknang opisyal ti panakailatang ti hazard pay kadagiti frontliners iti ili dagitoy. Ayuda kadagiti barangay maiwarwarasen ni Breves Bulsaw para iti detalye. Agtultuloy ti panangipay ti probinsya ti Benguet iti ayuda kadagiti bumarangay iti probinsya ken kadagiti individual nga agkasapulan iti relief goods asaan a makaawid nga aday iti kabisera.
Kagidan mo day tati pa nang aprobar ti sangguniang panalawigan iti 3 million pesos para iti hazard pay kadagiti frontliners ti probinsyal a gobyerno. Ada dagiti estudyante nga stranded, isud actually ti nirespondihan tayo, umabot nga almost 1,000 food packs man tinaited para dagi students. Kung dagito kat nga puro taga Benguet sa. Hana, ada ti taga Kalinga, taga Pangasinan. Basta amin nga stranded nga students. Dati 500 pesos, kandi na duma siguro kat assistance lang. Ta na duma-duma mati trabaho. Iti frontliners tayo, for example, iti nagtrabaho ti hospitals nga very critical mat man nga area as compared to other areas nga medyo nalagan mat nga trabaho. So adati diferensya na. Kadagiti mat frontliners iti tunggal munisipyo ken barangay ket nangamong dagiti opisyal da amang ilatang iti pondo. Kabayatan na iti pakabuklan na Benguet manarimaan ti panangipaluspos ti probinsya iti ayuda kadagiti barangay iti bagas. Talo asako ti bagas tunggal barangay iti probinsya. Ti makaawat iti nasao nga ayuda pakairamanan dagiti saan anak kaawat iti tulong a barangay. 500 data, mapan amin ti 420 ti barangay. Ada ti mabati nga 86. Isumat ti if arami din mga food packs, isutited mi di umay nga kwa. No, dati estudyante dita, dati bisita dita nga na stranded, isutited mi. Ya dumahan nga na ikan di barangay, no, na maghitamihan nga na ikan mi suda. Inlawlawag ti gobernador nga iwaras da kadagiti tunggal barangay tinasawa bagas ngem nangamong dagiti opisyalis ti barangay amang iempake no mano a kilo ti maipaay iti tunggal ag kasapulan. Dinakamat namet nga awan pay ti agdama. Ti kakuyog tinasawa bagas a dilata ken noodles gaputa na rigat a makagatang iti delata. Breves Bulsaw para iti Pagilian. Agdultuloy ti panakipaay ti tulong kadagiti umili ti La Union kabayatan ti manarimaan a krisis. Kabayatan na sa Jaimot San Carlos City, Pangasinan umapapila dagiti masaknan iti saanan a panagpilit a sumrek iti syudad. Detalye dagita adamag ipaay ni Rachel Garcia. Ginasgasot nga umili iti bawang La Union, tinaganos a nagpila ken nagguray tapno awatan tinasurok 5,000 a pesos nga ayuda iti pamilya dagitoy. Babaan iti Social Amelioration Program ti DSWD. Ditoy kabinadang ti ahensya ti lokal a gobyerno tapno nabibiit a maipaay ti tulong pinansyal kadagiti residente. Nang irawarmat iti bukod da atugaw, dagiti residente iti Balawan La Union, tapno awatan, tinasarok 5,000 a food packs, a naglaon iti canned goods, instant noodles, ken bagas, nga inwaras ti lokal a gobyerno ti La Union. Segun iti La Union LGU, 18 a munisipyo iti probinsya, ti naipaayanan iti tulong a relief packs. Ongoing ngayon yung sa Pagilian La Union, so dalawang LGUs na lang sa dalawa sa susunod na araw, bayan ng Luna at San Fernando. Pinatarget natin na matatapos within the week distribution para sa lahat ng households dito sa probinsya ng La Union. Ang target natin ay 200,000 households para sa buong probinsya. Kabayatan na adan manen ti baro a kaso ti COVID iti La Union. Dumanon itan iti 15 ti nailista a kumpirmado a kaso. No sa dinno upat dito iti pimusay, duwa ti naka-admit, 3 ti naka-strict home quarantine, kaninam ti naka-recover. Awan pay ita ti probable case, bayat a 655 mat itan ti suspect cases. Iti mat probinsya ti Pangasinan, kidkidawan ni San Carlos City Mayor Julier Resuelio, iti publiko wenno sumagmamano a motorista, asa andan nga agpilit a sumrek iti syudad ken kabangibang a munisipyo ng runa dagiti maggapo iti Metro Manila. Daytoy katapno saanen a manayunan pay ti kaso ti COVID iti lugar. We advise them to go back kung saan sila nanggagaling kasi sabi nga natin, how can we paano natin ma-prevent o paano natin makokontrol yung pagpasok ng COVID-19 hindi lamang po sa probinsya, sa mga bayan-bayan o sa mga syudad, pati rin po sa mismong probinsya ng Pangasinan o sa buong norte, kung if we tolerate yung pagtanggap po sa kanila. Iti agdamaadan ti 36 tinailista a kaso ti COVID iti Pangasinan, siyam ti pimusay, 93 ti naka-confine, bayat a 14 ti naka-recover. Rachel Garcia, para iti Pagilian. Padaanan, saan apa nakaipalupos ti panaglako iti chicken dang iti masakupan ti La Trinidad na ipeteng.
Ken, iti damag Pinoy abroad. Taga Baguio ang nakabase iti Spain. Mangidadaulo iti panagkaykaysa dagiti Cordillerans kabayatan ti parikot iti COVID-19. Dagita, kenda dumapay adamag kalpasan dagitoy. Agtultuli ti 10 piso para sa farmer movement, a programa ti provinsyal a gobyerno tapno matulungan dagiti mannalon iti pananggatang kadagiti adan iti kabulan kadagiti produkto dagiti mannalon. Meo awis agipadamag ni Jorton Campana. Dumanon itinasurok 2 tonelada anateng ti ginatang ti lokal a gobyerno ti Benguet ken dagiti pribado nga individual manipod ng rugi ti 10 piso para sa farmer movement ti provinsyal a gobyerno ti Benguet. Naiuswat ti programa tapno matulungan dagiti mannalon manipod iti nagduma nga ili ti Benguet amang ilako kadagiti apit da ken para matlaang kadagiti residente nga apektado iti agdama a krisis. Nagdakkel iti epekto na kadagiti kakabsatay nga farmers dito. Awan ti gumatang 3 pesos to 5 pesos pa iti presyo. So nga kasipiman mag-suffer dagiti kakabsatay nga farmers. Umap-apila ni Vice Governor Wagis kadagiti pribado nga individual ken dagiti grupo nga adaan iti kabaalan ag kumatang iti adu a volume tinateng para iti relief operations wenno naduma a panggep nga agturong dalaang iti operation center sa Jawangala, Trinidad. Idi damdamo kat dagiti kakabsat nga pang-relief operation ko ma. Na talaga nga idi mat sumobsobra dagiti supply tayo toy. Kat inlokat tayo kadagiti pribado adu mati umengan nateng mabulok mat dito ino bumayag isong inlokat tayo iti publiko. Kabayatan na tinagiragsak to opisyal ti panakaisayangkat ti kapada a programa iti syudad ti Baguio babaan iti 10 piso para sa farmer murang gulay para sa mga mamamayan sa slaughterhouse compound aging nga aglepas ti enhanced community quarantine. Nupay kasta adamat ti apila ni Baguio City Councilor Joel Alangsab amay sa kadagiti ng plano iti aktibidad. To give a chance to every buyer who wants to avail of the murang gulay to get one. Siguro yun udit pala nagay ag-wholesale for relief purposes. We are discouraging the may ag-wholesale nga panda retail. Because han nga kasi ti purpose na rito isang nga murang gulay para sa mamamayan. Jorton Campana para iti Pagilian. Nagsubliti Kadiwa on Wheels when rolling store iti Luacan proper Baguio City. No sa dino na nayunan dagiti inlako da kas iti agri-fishery products, non-food commodities kanda duma a basic necessities. Kas paset ti agtultuloy nga improvement na itoy, inraman ti Kadiwa on Wheels ti dadumang stakeholders iti market platform tapno maipaay ti pagkasapulan dagiti residente ti syudad. Nairaman ditoy ti Busigan Multipurpose Cooperative from Mangkayan, Benguet. Sigun kini Marites Busorio, nakatulong tinasaw a market scheme kadagiti kakadwa na amannalon. Kabiyatanan nagyaman met ni Luacan proper barangay Captain Edward Emmanuel Cayetano iti kooperasyon dagiti bumarangay ken tinapimpintas a rolling store coordination. Inlawlawag na ababan iti daytoy nga inisyatibo ket makapagnumar dagiti residente iti nasalunat a produkto. Manam na mamut alumawat isakop ti Kadiwa on Wheels, manayunan dagiti produkto ken market stakeholders para iti food sufficiency ditoy Pagilian. Kabiyatan na adupay a residente iti Bakaking Norte Sur, iti syudad ti Baguio ti mapapayan iti tulong baban iti Project Gulay para sa kabarangay. Proyekto no sa dino inadaptar meten lagiti daduma a barangay iti lokalidad. Daytoy man ti report. Bayanihan Spirit, daytati kang runa na rason no apay nga umad-adupay dagiti residente iti maysa a kadakkelan a barangay iti syudad ti Baguio, iti agnumnumar, iti Project Gulay para sa kabarangay. Sigun kinisigod nga SK Federation President iti Baguio City ani Attorney Jonathan Tambol, amang idadaulo iti nasa oproyekto babon iti Team Victor Cars, kabinadang dagiti sangguniang kabataan iti Bakaking Norte Sur. No kasatno iti panagado ti bilang dagiti may papayanda iti libre anateng, isumot ti panagado dagiti donors iti nasao a proyekto. Iti daytoy a proyekto nga adanpay panggep a matulungan dagiti mannalon iti Benguet nga isumot ti pagatgatangan da kadagiti produkto nga iwarwaras da. Aming nga households ket tarigagay da amay payan iti ayuda.
Iti fifth wave a distribution da itay lang nabiit. Dumanon iti 2,300 a households. Apakibilangan nagiti nakurapay. Batnang butante man wenno saan iti barangay. Agraman nagiti agab-abang. Iti naipayan iti ayuda anateng karaman iti itlog. Iti panangiwaras da iti ayuda, makita pa iti panag-obserbar da iti social distancing. Baban iti panangikabil kadagiti nateng iti tugawan iti ruwar ti babalay dagiti residente. Ti konsepto ti proyekto ket naibinglay met kadagiti sumagmamano a barangay iti syudad. Aming patpatumpal met iti kapada met lang aktibidad iti panangidaulo dagiti SK. Tarigagay ti grupo amay payan amin a residente iti Bakaking Norte Sur nga apektado iti enhanced community quarantine gapu iti COVID-19. Pudno unay nga awan kaparis iti ragsak amarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Kanayunan pa'y adamag, inyunay unay manen ti ama ti La Trinidad Benguet, ti panakipari ti panakilako ti chicken dang iti masakupan ti ili. Kooperasyon ti amin, makidkid daw. Dahito'y man ti report ni Breves Bulsaw. Impakanatgat ni La Trinidad Mayor Romeo Salda asaan da apalubusan nga dati agilako iti rugit ti manok iti masakupan ti munisipalidad. Kalpasan at temporaryo ana ipawil iti munisipalidad ti Tublay gapu iti manarimaan nga extreme enhanced community quarantine sa Jai. Nupay kasta dagos da makipatang kadagiti mannalon iti munisipalidad no adati agkasapulan iti abono tapno maipaayan iti solusyon. So nga han nga ta duma ti istak ti daduma. Siguro isu ti iubusan dapay dayto nga na-extend ito April 30. Ket iti munisipyo banda mo ti munisipyo ti La Trinidad awan mo ti ordinance mi nga mabaring nga aglako so maiparit mat lang dito yung munisipyo ti La Trinidad nga aglako. Namnamaan na akadagiti agkasapulan iti abono amanalon iti La Trinidad ket nakagatang dan manipod iti staging area sa Jay Tublay gaputa ita nga aldaw ti impaay ti Tublay apan nakaipaibos dagiti abono iti staging area. Imapilamat dayto iti maysa at chicken dang dealer iti masakupan ti La Trinidad tapno makitinulong iti lokal a gobyerno. Adalang di maysa nga ipapilit na madama ti court litigation. Hope ang tatako cooperate iso nga han nga aglako tatnohan manan nga handaman nga ibaga nga apa iti Trinidad ket ada iti Tublay ket awan. Kadagiti mannalon iti munisipalidad nga agkasapulan iti chicken dang kadagiti sumarsarunong aldaw ket naskyon a makipatangda iti munisipalidad tapno maamuanda dagiti kanayunan a paabiso. Breves Bulsaw para iti Pagilian. Padaanan, iti damag Pinoy abroad, taga Baguio ang nakabase iti Spain, mangidadaulo iti panagkaykaysa dagiti Cordillerans kabayatan ti parikot iti COVID-19. Dayta, kenda dumapay adamag kalpasan dagitoy. Iti panagtultuloy iti damag, binalaagan manen ti pulisya ti La Trinidad Benguet, dagiti umili iti panang surut da. Kadagiti pagalagadan ti ECQ, multa kadagiti aglabsing iti curfew, maipatawan. Detalye ti damag, manipod kini Jordan Campana. Impanagkel ti dadaulo ti La Trinidad PNP ti zero crime incidents iti masakupan da, kagidan ti enhanced community quarantine gapu iti COVID-19. Nupay kasta, adalanta dagiti nasukir a residente nga aglablabsing kadagiti nagduma a pagalagadan ti ECQ. Idikalman, 7 a residente ti nagkamag gapo iti panaglabsing da iti curfew ket iti saan da nga panagtungpal iti pamilin ti mismo a presidente ken ti lokal a gobyerno. Mangrugi inton April 24, epektibon ti ordinansa ti La Trinidad amang ipatpataw iti kaskanan a multa kadagiti aglabsing iti curfew kabayatan ti ECQ. From the executive orders in panda iti ordinance ngay tapno iti kastaket ada iti fines kakasdeng no inya ti tano dati lang po mga executive orders ket awan pangibasaran tayo so far ket nag-aramidan iti ordinansa and ongoing lata dagi panag tiltili tayo. Parikot matlaang dagiti kamang ti pulisya sa Jai dagiti pribado alugan ang mga abuso iti panakaaramat ti food pass manipod iti barangay. Dagiti daduma agar-aramat iti peke a home quarantine ken food pass. Gapu kadagitoy a parikot o mapapilamanan ti dadaulo ti pulisya iti naingat a panagtungpal dagiti residente kadagiti naipaulog a pamilin aging nga aglepas ti naituding a quarantine period. Ipalpalagipda nga epektibo pa lang ti liquor ban ken number coding scheme sa La Trinidad Benguet. Idawat ko na
agkikinaawat tayo kuma, anto yung agdidinadaal in times of this crisis nga rito, no dikat agtitinulong tayo. Ado magpaiso ti ma-receive nga complaints, well, dagijay ket talaga nga awan ti mabalin tayo, but we have to implement dito yung ECQ. Dito laanganin, ti amo tayo nga way nga maaramidan, iti kapulisan, tapno iti kastakat maiwasan tayo dito yung panagwaras na, dito sakit nga dito. Jorton Campana para Itbagilian. Marikna dagiti Cordillerans iti Spain nga adda ti kadwada iti katengaan ti krisis gapu iti COVID-19 iti tulong moten ti kayyan amang dadaulo iti panagkaykaysa dagiti Cordillerans babaan iti social media. Daytoy man ti report. Saan nakaskarik na iti panagbiag iti balasyo taaw nang runa ita nga adda iti parikot panggap iti COVID-19. Ngem para kadagiti Cordillerans ditoy Spain, mapunpunas iti panagdanagda, ken tumitibker iti pakinakamda iti panangsango iti daytoy aparikot, iti tulong dagiti kapadada akailyan. Mariknang adda ti kabadanganda iti katengaan iti krisis, iti tulong moten ni Hiltiban Katimo. May sa chef iti Barcelona, Spain, amang idadaulo iti panagkaykaysa dagiti Cordillerans babaan iti social media. The Cordillerans here, we try to remain as one family. We have contacts in our we remain to have contacts in our chat group and messenger group, so we could know what is the condition or any of us have any problem. Babaan iti social media matultulungan na pay dagiti kailyan nga i-translate kan ipakaammo dagiti pakdaar ti gobyerno mainayg iti COVID-19. Nasurok 30 years dito yung Spain ni Manong Hill, kadwa na dito iti bakit na ni Julia Walang, kan duang anak da Maria Teresa kan Mark Hill, nga agnanaudmat iti Barcelona agingga iti agdama. Iti 1983 ket nagtrabaho isuna kas casual tax mapper employee iti provincial capital iti La Trinidad Benguet. Bodybuilder pay, kan nagserbi kas kumboy iti hangar market katinulong iti bakit na iti ngaglaklakong batlang iti nasao ang lugar. Hindi nga tempo nababaw na iti sahod. Agsusuldo ti I think not more than 600 pesos. Kati bayad di abang ko ti pagyanak nga may nga room kat 200 pesos sa diay. So nga hanga umanay pa di nabating. Kalpasan iti manong atawan ket pinadas na iti gasat na iti Barcelona, no sa dino agtabrabawon iti bakit na ani Julia. Idi damdamo damdamok. Masapul nga amin nga klase nga trabaho nga ito da. Dagi niya ti abila-bila, agpala, di maditit auto, iso lang ti mabaling nga sarakang mga trabaho. Kutsak awan ti pinilpilik. Kalpasan dito'y ket pinadas ng agbirok iti trabaho iti Spanish restaurant, ngam kukmot iti may sa Korean restaurant iti nabirok na. Kalpasan iti may sa atawan, nakasirkmat lang isuna iti may sa analatak a Spanish restaurant, no sa dino 24 years na kas cook ditoy. No ada tayo ti kasi nga sa baling lugar, da tayo ti mga adjust ti pagi tayo, hang isu dati mga adjust kada tayo ti man. Masapulong adal doon tayo ti culture ba? Ni Manong Hill ket may samat kadagiti mga dadaulo iti parangitalo iti kultura ti Cordillera iti Spain. Isuna iti first president iti Bibac Barcelona Association iti tawen 2009. Karaman met kadagiti major accomplishments da ti panag-host iti 7th Igorot Cordillera Bimaak Europe Consultation iti 2013. Kan kapumatan iti aktibo a pangibuyad da iti kultura kan tradisyon iti Cordillera kadagiti nagduduma aktibidad iti Spain. Umad-ado iti mapapresyar ditoy a residente ken bisita ti Pagilian. Pakabuklan iti damag at to'y meten ti sasaadan ti panawen, manipod iti pag-asa.
Day taman ti pakabuklan, dagiti damdamag, maawis kayo aming i-like ti PTV Cordillera iti Facebook. Ken ag-subscribe iti YouTube channel ti PTV Cordillera. Padaanan, Lunes aging kat Biyernes, alas 4:15 aging alas 5 ti malan. Siya ni alas 2. Para itumno, husto ken alisto at damag. Si kami ti mapagbiyaran. Daytoy ti Kangrunaan at damag.